warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Tsummal lazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala wa ajalun musamman indahu wa antum tamtarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Samo-samo kito muliakan para ulama, para guru-guru, para imam khatib. Selanjutnya, Bapak Wali Nagari Bukik Kanduang, Talago Laweh, tak Talago Laweh, Mak. Talago Laweh. Baco di siko Talago Laweh. Ah, Kambiang, ya. Jadi, kaum muslimin, Bapak Wali Nagari Talago Laweh. Talago Laweh. Selanjutnya, Bapak Wali Korong atau Wali Jorong, Kapalo Mudo, Ketua Pemuda, Bundo Kanduang. Selanjutnya, hadirin undangan kaum muslimin dan muslimat yang telah berada di lapangan Obek lo. Talago Laweh. Talago Laweh. Alhamdulillah, berkat kebersamaan masyarakat rantau dan masyarakat kampuang telah terlaksana dengan baik. Tadi acara kito santunan anak yatim mungkin, siang kini acara kito tabligh akbar. Insya Allah nanti malam kito akan bergoyang saluang dangduik. Nah, alhamdulillah, Bapak Ibu, kini ado duo porsi pilihan. Yang partamo sarugo, nan kaduo narako. Nah, nan sarugo ko kini, Pak. Ako Mak Kumis, bos Awe Kuniang, tentang saragam sekolah, tibo siko, ah. Kini, beko malam saluang dangduik, Mak. Susi dan Dewi ko, Mak. Ayu dan Dewi. Ah, beko lelok mak dikijo, eh. Yo pangijo. Dikijonyo den, dikijonyo den, aden nan namuah doh. Dikijonyo juo den, amuah je lai, cek Mak Kumis. Den amuah je, amuah je lai. Nah, itu hanyo sekedar pembukaan saja. Bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Talago Laweh yang telah hadir, baik yang di jalan maupun yang di kampuang, yang di jalan, yang di rumah. Habis baterai je kan, hari kali. Iko nan habis baterai. Dia melaporkan supaya diisi. Supayo diisi punyo, eh. Ha, iyolah tu, isi punyo itu jo. Baik, pertama sekali, kaum muslimin dan muslimat, masyarakat rantau dan ranah Talago Laweh, mari basamo-samo kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Berselawat kepada arwah junjungan kita, yakninya Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah, pendahuluan kata, salam penghormatan, mungkin kito cukupkan sedemikian sajo. Kini, qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah, uiddat lil kafirin, kato Allah. Wahai urang Talago Laweh, wahai urang Solok, wahai urang Sulit Air. Solok ko Bupati Ferdi. Iya, iya. Ferdi Asda, ya. Allah menghimbau kita, wahai muslimin Sulit Air. Kato Allah, jagalah dirimu dan jaga juo keluargamu, anak cucumu, kamanakan menantumu, jago dari azab Allah. Inilah hakikat halal bihalal. Halal bihalal itu, Bapak Ibu, bukan berbahasa Arab, itu bahasa awak. Bertemunya yang bersih, yang jernih, yang telah suci, sebagaimana Allah mengatakan dalam Quran, "Qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fasalla." Sungguh telah beruntunglah. Kalau urang awak galeh tajua tu, kalau Mak Komis indak, potong ajar bisuak baru banyak pitih. Kalau kini urang bali baju rayo, ambo tibo di Talang Kuniang tu batanyo lah di ati tu. Tahu urang siko Pak Komis, oh, itu bos tu ya. Bos kecek, ah, tu mangko, Pak. Jadi, nan bauntuang manuruik dunsanak awak sabagian, bilo goleh balabo, bilo kobau tajua maha, bilo ladangnyo panennyo boneh, itu yang bauntuang versi urang dunia, Pak. Tapi sebenarnya itu belum bisa dikatakan beruntung. Yang sebenar beruntung adalah orang-orang yang telah berhasil mambarasiahkan dirinyo salamo Ramadan. Baa dunsanak ambo, lai sato awak puaso patang ko? Lai. Tu nan aniang tu je, Pak. Ah, yo, untuang ado putaran kaduo, ye. Tapi bantuak MK ndak di putaran kaduo tu, Pak. MK lah mulai agak anu bantuak MK tu, Pak. Itu, Pak, ubek-ubek ambuih-ambuih panyanangan ati. Awak lah paham bana. Awak urang Minang ko itu lo, Pak. Nyo alun bakilek, alah bakalam bulan sangkok 30, urang manyonsiangan kain, awak lah tibo di subarang. Urang manyonsiangan sarawa nyo baru paham, Pak. Awak tibo subarang. Tu urang Minangkabau tu, Pak. Asalkan didukung urang Minangkabau, nah, kalah sajo, Pak. Prabowo dulu didukung urang Minangkabau, kalah. Nah, kini ndak, manang lai. Caro dek Pak, tahu Pak Rasi. Nah, jadi kini kaji kito apo ko, Tuanku? Menang yang sebenar tu mana? Nah, inilah apak-apak, ibu-ibu, masyarakat Sulit Air, masyarakat Solok, masyarakat Talago Laweh. Inilah orang-orang yang mencintai kesucian. Kenapa? Kito lah tahu bana sadonyo, Pak, bahwa dunia ko alek-alek ajo, yo, Pak. Alek-alek ko ndak taturun siko, permainan saja. Kalau permainan ko baso awak e ndak sabana e, Pak. Cecak namo siko tu. Ayo cicak namo siko tu. Ah, icak-icak, ndak cicak. Ah, dunia ko kecek mamak ko cicak e nyo. Cicak ko bantuak-bantuak iyo ruponyo indak. Di Pariaman guru kami manaskahkan, Pak, samo jo ibu-ibu ka pai baralek. Ba ibu-ibu siko ka pai baralek lai bacamin, Ibu. Tadi ka pai kamari lai bacamin, Bu. Bakaco, bakaco lai. Lai nampak ibu dalam camin. Ah, ndak ibu dalam itu doh, Bu. Ah, tu dia. Jadi yang dalam camin tu ndak awak tu doh, Buya, tidak. Siapa itu? Bantuak awak. Ndak awak tu doh, Mak. Cecak awak. Eh, cecak yo awak. Supo itu lo dunia ini. Kok kayo awak, bantuak kayo. Kok gagah model ambo ko ganteng, bantuak gagah. Kok cantik seperti istri ambo tu, ah, bantuak esek. Sia nan sabana kayo? Jawabannyo, Allah. Sia sabana kuaik? Allah. Sia sabana berkuaso? Allah. Jadi, kalau Allah yang sebenarnya, berarti dunia ini tidak sebenarnya. Jan ibo ati kalau jadi urang bansaik lai, Pak. Jan ibo ati jadi urang buruak lai, Pak. Jan ibo lo ati jadi urang miskin. Jan ibo lo ati jadi urang hino. Ibolah hati anda bilo anda tidak jadi hamba Allah yang berubudiah kapado Allah. Kito alun mungkin lai, Pak, bisa dapek puaso taun katigo, Mak. Antah rayo haji mati lai. Mamak lah bara umua kini, Mak? 24. 40 ah? 74. Patuiknyo kalah mati dek. Baa tu makna sabab umua Nabi bara? 64, 63, nyo lah 74, alun mati lai. Jadi, baa talupo, baa sabananyo. Ah, dah. Jadi, apolagi Mak Umis. Alah, baumua di ateh 60 lo, kamu kati ambo. Lah pai ka Makkah gai, sainggo ndak makan di Makkah. Sabanyak tu gulai unto, sinan lamak-lamak, hanyo ndak lamak dia lah. Pun kapindiang salah, dah salah. Baru tibo di Makkah, ma samba nan lamak. Oh, kapindiang, alah, mau kapindiang laki pulang. Laki pulang dapek hukuman, eh, Mak. Ambo lah tigo kali ka Makkah tu, Mak, eh. Ah, cebo tibo di Makkah, mancaliak. Ah, kan cebo? Eh, mancaliak tu tabik salero cebo kan. Lamak sado, eh, Mak. Yo kurma-kurma tu lamak, manih sado. Lah, oke, kembali ke persoalan kita. Apo kaji awak tadi, Tuanku? Manjago diri, manjarago masyarakat dan keluarga. Salah satu gerakan awak dengan halal bihalal ini adalah manjago diri, manjago masyarakat. Ambo tahu, Bapak Ibu, di mano-mano banyak dunsanak awak yang lah pulang kampuang. Banyak nan lah kayo-kayo. Banyak nan lah baoto mewah pulang ka Sulik Aia ko, Pak. Kalau pulang basamo urang Sulik Aia ko, Pak, sajak di siko macet sampai ka siko, Pak. Bara kayo-kayo urang Sulik Aia. Urang Sulik Aia ko tahu diri, Pak. Kalau di Sulik Aia ko, apo nan ka dimakan? Mako marantaulah ka Palembang, marantaulah ka Jakarta, ka Medan, ka Malaysia, bahkan sampai ka Singapura. Ado basuo di ambo, Bapak, urang-urang Sulik Aia ini. Nah, jadi kini apa permasalahannya? Maaf, dunsanak. Kadang-kadang Pajero tu salah miliar ciek, Pak. Aia WC polsek tu musajik pacah ciek, Pak. Ndak taganti dek pulang kampuang, Pak. Nyo lai singgah situ, Pak. Asal lah, eh, ang tinggaan pitih ka sajuta, ko tolong pelokan aia masajik. Sadakah paling afdal tu aia, Pak. Awak siko sulik aia, tapi ternyata siko dak ado sulik aia, Pak. Namo sulik aia siko nyo, aia banyak siko nyo. Ah, jadi urang nan di rantau, kalau pulang dunsanak ka kampuang, caliak a yang paralu kito ketinggaan. Babaliak kito ka kota besar. Di kampuang awak masajik, ndak ado MCK-nyo, buek lah. Kok indak rumah bini, ka rumah bini ajo dibuek. Umah induak e model kandang jawi tu, Pak. Kan sasek paja tu, Pak. Ah, tolong pasan tu sampaian tu ajo dicaliak di siaran langsung ini. Siaran langsung Sulik Aia, Palembang, Jakarta, Medan, Bandung, Malaysia. Ah, kalau lagi nan urang, ah, tu terus tu lah. Di pasan tu itu, ndak sekedar mancaliakan kayo awak jo kampuang tu. Ado oto den dulu Xenia nyo, kini lah Pajero. Dulu oto den Vario, Pajero nyo, kini lah Alphard. Kalau untuak itu ang pulang nyo, ndak lamo ang kayo doh. Baa tu, urang kampuang ko banyak kiramaik mah. Taibo se ati mamak tu surang mandandi awak mah. Kini lah banyak nan manyasal, Pak, mah. Parantau dunsanak ambo di Tanah Abang, di Thamrin City, kalau ndak pandai online, ah, kecek kakak ambo di Pariaman, Arizal Aziz, jan mangeluh. Kalau urang online, mangano awak baranti mangaleh? Online lo awak aje. Jo lontong-lontong ko di online-an sudah mulai. Model tu caro mah ndak, aleh, ndak jo bali dah urang online. Tu adi awak namo tu. Kan bisa lo katu sate Padang tu di online-an nyo. Kan bisa lo gulai itam Sulik Aia tu nyo. Gulai itam tahu di ma? Pakai buah gajuri, ado itu. Ah, bagundi ajo. Ah, yo buah londi, yo dia buah lagondi. Randang buah lagondi tu. Buek gulai itam se-Indonesia ne tu bana. spesifik sudah akhir adalah gula itam. Ado urang Piaman buek dah, Bang. Nah, itu. Jan awak mangeluh. Banyak urang online, online lo, Pak. Tapi pasan ambo itu, kalau diagiah ka lapang razaki dek Tuhan di kampuang, di rantau. Kok ado urang rantau pikir agak sorang? Banyak, banyak. Banyak urang rantau ko. Ha, iyo, namonyo awak halal bihalal, bersilaturahmi, rantau dan ranah. Nah, jadi ko pesan ambo ndak basampai siko sajo doh, mamak-mamak, apak-apak, pemuda. Di mana saja ambo tabligh akbar, kalau di Lebaran ini, pasan ambo itu. Sabansaik-bansaik awak di rantau, induak jan dikirinan pitih. Awak maagiahan ka induak awak tu. Kok 50 ribu ko, Mak? Ndak barasaki anak Mak doh, Mak. Pambali gulai je nyo sakilo 50 ribu. Pi awak mantan, kok 5 juta nak datang transfer, ndak baubek geh induak awak. Tanyo lah induak tu. Nyo anak e nampak dek itu ndak paralu deh. Wah, ambo, Pak. Ambo pulang, ambo solat Lebaran di Pariaman, induak ambo di Agam. Kalua di musajik tu, Pak, siapapun makan lontong je dibawa urang, ambo dah. Saya belum akan pernah ke rumah siapapun sebelum ambo naiak ka rumah induak, kalau Piaman baden, Pak. Sabalun den naiak ka rumah induak den, manga lontong gulai paku, manga gulai tunjang, sagalo alah jamuan tidak diterima. Walaupun sambal ado kambia rumah induak den, tapi induak den nomor satu, Pak. Kenapa Muhammad Arif ini agak kasar? Sabananyo bunyi kasar, Bapak. Nyo kaji ko kalau nan lah iyo bana tu kan kasar, ya, Pak. Kalau nan indak iyo bana, basindia macam, Pak. Ah, kalau basindia tu bapiliah urang tu nyo, Pak, nan ma nan lai batalingo mipih, nan ma talingo taba. Ado lo talingo urang ko taba, taba lo ko talingo kuali deh. Ndak mangarati sangenek alah juo. Lah disabuik ari jam 12, ari tu diatak dek nasi. Kalau utak ndak ado tu, lah jam 12 ari je, Mak, je, Mak. Kan ndak ngarati tu lah. Iyo. Ndak paham kalau urang Minang, kalau lah jam 12 tu, langsuang manapi, yo, tuak ka nasi makan langsuang, yo, Mak. Sabuiknyo jam 12, ujuang itu. Ah, kalau ambo mangaji ndak pandai ambo itu, Pak. Ambo tu duo pawinyo. Kok pulang di kampuang, di rantau, kecek ambo. Pulang awak di rantau, tolong nomor satu ni buat. Ko ka ma, Pak? Ka Padang dulu ka rumah kawan e. Raun Mi namo e. Kan salah tu. Nan ibo nati dunsanak awak, Pak, nak. Nan ibo nati nyo tadanga awak pulang inyo. Lah lalu awak di muko rumahnyo, Pak. Ndak singgah, baduo baradiak jo ayah, kan nampak etek awak tu. Nah, indak ka tahu nyo, ndak ado dapek nampak di media awak pulang mah, di YouTube, di Facebook. Ah, lah lalu rumah Apak Etek, ah, salah lo, singgah awak. Apak Etek anak je 10 kali 20 je lah 100 lo BPT den. Ah, ko paja sampilik kaiang lo, Pak. Cucu e balimo lo, ceh. 15 kali 20, 300, lapan puluah lo minyak oto, ceh. Kalau ko mode urang, Pak, ditembak je macam ni, Pak. Ndak ado guno diiduikan ko doh, Pak. Nah, jadi kita kembali ke persoalannya, apa trik untuk menjaga keluarga dari neraka? Kalau nan niniak mamak mungkin nasihat, Pak. Ka baliak ka rantau urang, kecek mamak awak, hati-hati di rantau urang, nak kan, jago diri, kana-kana badan. Ah, kana-kana badan tu, Pak, dalam kaji tu, Pak, sia bana awak sabana e. Kan aden nan si Joko tu ko, aden nan si Jono, aden nan si Weli Peri. Itu ndak itu mukasuik, Pak. Mangana diri, mangana Allah. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Barang siapa bisa mangana dirinya, sebenarnya bisa mengingat Tuhannya. Kok bapasan nan tuo-tuo ko kabake awak, elok-elok yuang. Jago-jago diri, kana-kana diri, kecek urang tuo. Mukasuik e, ingek Allah. Tu kaji terus sana. Nah, selesai satu. Yang kaduo, Bapak Ibu yang berhormati, maksudnya adalah menjaga diri jangan terjerumus kepada maksiat. Kadang-kadang dek pitih lah banyak, dek pangkek lah tinggi, dek awak lah gagah, lah lupo ribu jo ratuih. Lah lupo pasan nan tuo-tuo, lah lupo agamo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kato Allah, berpegang teguhlah engkau dengan aturan Allah. Wa la tafarraqu, jan bacarai-barai. Bacarai-barai tu azab, saudara. Ko kito Sumatera Barat agak banyak kini ko ujian mah. Sulik Air ambo caliak masih aman-aman. Nan lahar lah, nan jalan putuih lah, nan banjir lah, nan di bawah tanah lah rumah lo. Ini kan peringatan. Jan aden ndak kanai doh. Kuno, Bapak Ibu, urang nan kanai tu supayo manyadarkan awak nan ndak kanai. Urang nan lah kanai tu ka contoh dek awak. Nah, bukan urang tu salah, cuma Allah perlihatkan kekuasaannya. Mangko harapan ambo, seluruh perantau, di ma nyo barantau, sasampik-sampik balai, Pak, uda-uda, uni-uni, anak rajo di laluan. Kadang-kadang iyo bana dek sibuknyo, Pak, ndak ado waktu untuak manelepon induak lai, ndak ado waktu untuak manelepon dunsanak lai. Kadang-kadang diblokir lo nomor dunsanak e lah. Alah urang e ko. Apakah bisa diartikan urang yang memblokir nomor HP dunsanak tu dengan putus silaturahmi? Masih bisa, Pak. Disudahan ka situ. Nyo dunsanak e tasingguang e dek. Langsung diblokir itu, Pak, nomor itu. Apakah bisa ditafsirkan dengan memutus silaturahmi? Bisa, Pak. Kan ndak bisa awak nelpon nyo itu. Nyo ndak bisa nelpon awak itu. Lah 50% memutus silaturahmi itu, Pak. Masalah sepele ajo. Kecek urang, kecek urang. Baduo baradiak tu, Pak. Baduo baradiak saya sainduak tu, baduo baradiak sanak ibu tu, badunsanak samo-samo Tanjuang Pisang sukunyo tu, tapi bisa putus badunsanak gara-gara media ini. Oleh karena itu, ambo himbau, jan lupo awak kapado nan iyo bana, dek gara-gara nan indak iyo bana. Baa mukasuik e? Lupo awak kapado nan sabana e, gara-gara mancaliak nan indak sabananyo. Contoh itu. Dek mandapek imitasi, ameh tasi takana dek, Mak? Ameh tasi ko nyo basi, cuma bantuak ameh. Dek mancaliak ameh tasi ko, luponyo ka ameh. Lah basobok jo urang banyak, luponyo ka dunsanak, lah, Pak. Lah basobok jo urang rancak, luponyo ka bininyo, Pak. Lupo ai bini e, lah bajalan di kijok, Pak. Mintak nomor HP. Alah urang itu. Sabananyo dicaliak-caliak bana bini tu rancak lah pado urang tu, Pak. Nyo lupo tu. Dek basobok, lah basobok kawan banyak, lupo adiak sanak ibu, lupo kakak sanak ibu, lupo kakak badunsanak, lupo sanak bapak, lupo sanak anduang, samo basukuan lupo. Masalahnyo, lah basobok akrab di lua, Pak. Kawan no, kawan no tu ndak lamo doh, Pak. Salamo awak pitih je, Pak. Lah bansaik awak masuak rumah sakik, lah sakik, cubo telepon kawan tu. Kok ndak dunsanak awak tu nan tibo beko, Pak. Kok gara-gara paja ko lalu? Anak kawan e tasasak e magiah THR tu, Pak. Anak kawan samo sekolah e. Di anak adiak sanak ibu, anak adiak e, anak kakak e, kamanakan e. Pajero tu kini, Pak, 830 juta, Pak. Oto nan dipakai pulang. Ndak taloncekan kamanakan umua 6 tahun ko dek agak 5.000 dah, Pak. Urang dek Pak kati tu dah, dah. Ndak ado baso-basi. Kanai, kanai. Oh, ado urusan. Labiah wakatu, Mak Kumis. Masih ado 5 minik ni, Pak. Satangah jam ni lah talok, Pak. Kini jalan one way, anu, on way, way, way one. Way one jalan kini, Pak. Tadi kalau kamari, lai bisa baru parpanjang. Ka pulang tapaso duo kali lipek tadi, Pak. Kalau tadi minyak 400, kini tapaso 800 isi minyak tadi. Iyo, baaleh oto dek oto paminyak lo tabao dek, Pak. Omode oto mak ko yo ngenek lah tu kalau iyo ndak aja si oto mak deh. Ah, tu nenek minyak e, Mak. Kalau tu ambo, kalau Pajero tu minyak e dah, Mak, 800. Ah, tu minyak je baru. Tujuah daging urang kopi tu. Ambo ndak mintak bali minyak ke kawan. Jan cameh lah. Urang rantau kalau di kampuang ko, Mak, jan cameh, Mak, lai. Banyak pitih, Mak, tapi pandai-pandai laju inyo. Nah, tu pasan ambo, Pak, kapado kito. Yang terakhir, karano ari lah jam 2 kurang 5 minit, kurang 10 minit. Yang terakhir, kajian apa, Tuanku? Pastikan Allah. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Wahai orang yang beriman, ingek Allah, sabuik Allah, berzikir, banyak-banyak nyabuik Allah. Kini urang lah banyak maleh manyabuik namo Allah. Ko, Pak, sudah sumbayang nyo lari meh lai, Pak. Ado lu urang ini, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lari lai. Di Makkah lo ko alasan deh. Di Makkah tu ndak manga-manga gai jawab dah, Pak. Makkah tu anti mazhab nan ampek, Pak. Seluruh mazhab ka Makkah tadi, Pak. Mazhab e Wahabiyah, pemerintahnyo Wahabi. Awak Imam Syafi'i, solat awak bakunuik, Fatihah awak pakai bismillah, pakai usalli sumbayang. Ini tadanga deh, Mak. Lah lalok je, Mak. Lai pakai usalli, Mak, sumbayang subuah. Lai kan? Ndak ado baubah tu kan? Fatihah lai bismillah dulu kan? Ma dulu bismillah pado amin. Ah, iyo lai batua jo, Mak, itu. Nyo dek lah lalok, kok ndak takana dek kan, kok maamin je. Ah, lah. Ini yang ambo sampaikan. Apo iko yang terakhir ambo sampaikan? Masalah rantau jo kampuang, masalah orang tuo, masalah badunsanak, sekilas-sekilas saja. Harapan ambo sudah ko, Pak, acara kito ndak dipisah-pisah ko doh. Nyo mangumpul urang kesenian tu, Pak. Awak ka baorgen, ka basaluang. Jam 11 mulai. Jam 9 tu diguguah bacaramah tu, Pak, panuah lapangan, Pak. Buek spanduk tiok simpang sajak dicolok tu, Pak. Kok ndak malimpah ko dah, Pak? Ambo acara, Pak, Rabiul ko mayoritas di lapangan je, Pak. Tapi ko nan paliang sangaik rami urang, Pak. Apa? Mulai siko sampai ka Mayalah urang, ah. Kan ndak kek awak, banyak urang apa. Kalau sabuik ndak taetong doh kehadiran awak banyaknyo. Ah, lah pulang lo saparo ka, Pak. Kecek Mak Komeh mangaluan kabau, eh. Ado urang siko bakabau. Banyak kan kabau sansai, ndak batali, eh, kabau tu. Tu mako rumah urang tu, Pak Is, bapaga kayu-kayu tu, tu dek kabau taranak siko ndak batali lah. Kalau di kampuang awak kan ndak, tali kabau nan dibali, kalau siko ndak rumah dipaga. Mako labiah urang sulik aia. Di kampuang ambo ndak ado rumah urang paga, Pak. Kabau kabeh lah ka rumah cari rumpuik. Siko urang mungkin ndak pandai manyabik rumpuik, termasuk kabau lapeh. Lah, sesi terakhir ni, sesi terpenting, Pak. Mau apa, sedang di mana, apapun jurusan Anda, di mana saja Anda berada, jangan lupakan Allah. Caranya, yang pertama sekali, beribadah. Semakin banyak volume ibadah Anda, semakin dekat perasaan Anda dengan Allah. Semakin tidak beribadah, semakin jauh dengan Allah. Kadang-kadang awak kan heran juo dek dunsanak awak, Pak. Kalau giliran makan, Pak, cangok bana, Pak. Pagi tu makan bana, Pak, sopaan. Tibo taranga masakan lamak dicari, Pak. Sampai ka tiram Pariaman, Pak, dicari nasi lamak, Pak. Kalau ka makan, tapi kalau ka sumbayang, cuma contoh tadi di musajik. Tu dek acara tu, Pak. Kalau ndak ado acara, limo urang, urang sumbayang, Pak. Kayak bisuak. Kadang ndak ado ge azan tu, Pak. Sumbangan azan urang ndak ka tibo doh, je. Ah, kan sagalo ado urang rantau tu, Pak. Di rantau sumbayang limo kali salat azan, awak baa kok ndak azan asar, Tuanku? Urang ndak ado. Itu masalah. Ah, oke lah, maghrib dan isya. Diisinya apa ibadah itu? Isi ibadah itu iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Artinya, ingat Allah. Apalah artinya kalau kito lai baibadah, tapi ndak takana Allah? Samo je kaji ambo di Jakarta, Bapak, Pak, awak lai sumbayang, tapi nan disambah tu bana nan ndak tantu dek awak di sana. Awak lai rukuak, lai sujud, tapi nan disambah ndak tantu. Dima tagak manyambah ndak joleh. Apo isi sambah juo ndak tontu. Jadi, itu makanya banyak masyarakat Minang, sebagian urang Talago Laweh, urang Sulik Aia Solok ko, banyak nan lai sumbayang, tapi Bapak Ibu, nyo tetap jo bagunjiang. Nyo lai sumbayang, tapi bingik juo. Nyo lai sumbayang, tapi ndak bayia utang juo. Nyo lai sumbayang, tapi selingkuh juo. Nyo lai sumbayang. Ini nampak ambo dek amak lah. Pi bajudi online juo. Bakoa-koa tu ado juo di kampuang lai dah. Main banyak siko tu. Wih. Main makan babi gitu mah. Makan iyu, makan babi. Orok kan makannyo. Alai. Macam-macam amak pemainnyo kayaknyo. Basuo pemainnyo siko. Tantu deh, kok ndak main mah tantu deh. Lah itu kojo mungkin. Alah tu mah, awak lah tuo, sagan awak dek anak cucu. Main jo, ambo ndak pernah main tu, Mak. Apa jo, Mak? Buliah Mak telepon ka Pariaman. Ado nampak Muhammad Arif, Muhammad Arif main koa. Ah, pasti ndak ado pernah nampak dek urang. Ambo ndak pernah main koa. Dulu nyo, Pak, tu sampai SD dulu. Wakatu ujian Ebtanas tamaik SMA dulu terakhir main koa tu, Pak. Nah, tu dek ndak ado nan ka diawai, awak ujian, sagalo ilmu nan ka diuji tu adalah kapalo sudah lah. Kalau mapa awak malimpah, nak dibatu, eh. Baso main koa lah. Ah, kecek kapalo sekolah ambo, dulu tu kapalo sekolah ambo, anu, ketua DPRD Agam, Drs. Putra tu, hebat kamu. Kenapa? Iyo, kalau mapa awak, Pak, lupo awak ka ilmu, tapi kalau main koa awak tu ilmu tu tatanam dalam. Ayo lo, ye. Iyo, juara satu lo awak waktu tu. Tapi awak baduo salokalnyo, Pak. Lai baranam raso, Pak. Jadi kan, ado, Pak, ado nan jadi dosen, ado nan jadi kapala sekolah je baduo gitu, Pak. Ambo se tak pegawainyo, Pak. Ah, maningga surang. Kami kebetulan filial, Pak, Madrasah Aliyah Swasta Simpang Tiga Lubuak Basuang, lokal jauh dari Madrasah Aliyah Negeri Maninjau, Pak. Ujian kami ka Maninjau. Buktinya apa? Buktinya walaupun kami saketek, takaja urang-urang negeri tu kami, ya, Pak. Bakoa jo aja ndak diluluih, Pak. Apalagi mapa bakoa kajadian, Pak. Nah, jadi apa intinya tadi tu? Inti permasalahannya adalah ibadah. Sesusah apopun kito di sana, semiskin apopun kito, sesakit apopun kito, sesempit-sempit apopun urusan kito, pastikan Allah jangan dilupokan. Kenapa, Tuanku? Kalau Allah sudah dilupokan, dunsanak yang hadir, inilah musibah besar. Penyakit paling gadang di atas dunia ini, musibah paling besar di dunia ini adalah orang yang melupakan Tuhannya. Oleh karena itu, kami imbau seluruh masyarakat Sulik Air, kami imbau seluruh masyarakat Talago Laweh, pastikan urang Solok ini baliak ambo di siko, Pak. Kalau ado dunsanak kamanakan kito, dunsanak kamanakan Mak Kumis, kalau ado nan alun solat, solatlah. Kalau ado nan alun sadokah, sadokahlah. Oto Alphard awak, oto Pajero awak, oto mewah awak akan tingga, Pak. Tapi sadakah awak 50 ribu ka dunsanak, tahukah anda, yang lebih afdal disadakah tu ndak urang lain, Pak, dunsanak awak. Sanak awak sadakahan, Pak. Sanak ibu, sanak bapak, sanak anduang, ah, baru urang lain. Kok ndak, dek sagannyo, Pak, urang lain nyo agiah. Dunsanak ndak nyo agiah. Ambo, Pak, Staba ko, Pak. Ambo asiangan, Pak. Anak-anak ambo nampak, Pak. Ambo kalau barayo ka rumah ambo tu, Pak, ambo ndak tiok ari, Pak, ambo sahari. Ambo urang sumbayang di Pariaman di Kamis, Pak. Kamis, Jumat ambo dari rumah. Hari Sabtu, seluruh nan ka barayo di rumah ambo, Pak. Ambo asiangan tu, Pak. Ndak abih duit tu, Pak. Minimal 5.000. Bahkan ambo manyarankan kapado seluruh masyarakat, jan toples awak tu kue jo diisi. Isi kalau bisa jo pitih lah, Pak. Pitih 5.000 satoples, pitih 10.000 satoples. Ibu 3.000 deh, Bu. Ah, 3.000 satoples. Ah, ambo yakin, Pak, anak-anak akan berbahagia. Tapi buek peraturan, ambiak ciek, Nak. Ndak buliah ambiak duo doh, Nak. Model tu, Bu, caro no diikuikan alam tu. Ambo yang mamproduk tu, Bu. Kalau basobok di rumah urang, toples jo pitih isinyo, ambiak ciek. Kan berbahagia tu, Pak, bisa viral, Pak. Nah, jadi sia tu nan ka kusiakan, sanak ambo, hari Sabtu tu tibo sadonyo, Pak. Ndak bisa lo lalu urang di muko rumah tu, Pak. Nan is anu iko soto, kamanakan iko soto, nan di Dumai soto, di Jambi soto, nan di Medan soto. Ah, pulang, kasih magiah tu, Pak, jauh lebih bahagia daripado menerima, Pak. Memberi lebih bahagia daripado menerima. Awak makan di kadai nasi samo Mak Kumis. Barampek, dibayia dek Pak Kumis nasi tu, kanai 130. Siapa yang paling berbahagia? Kecek kan urang nan kanai bayia tu anggota. Aden tadi makan di apo, di Pangek. Pangek Susau, yo. Pangek Sasau. Susau, Sasau. Sasau. Pangek Sasau, Mak Kumis se mambayia sadonyo. Uda Kumis se mambayianyo. Bangga lo nyo kanai bayian. Ambo salah kalau ambo ndak, Pak. Ambo mambayia, ambo sanang ati ambo. Kok indak kanai bayian bangga, itu kan mental apa itu, Pak? Mental apa? Tapi si anu mambayia, ah, urang tukang bayia tu dapek nilai plus, Pak. Berbahagialah orang yang bisa membantu, Bundo. Berbahagialah kalau bisa Anda jangan menerima, memberi. Tu tuanku lai memberi. Ambo, Pak, lah bara ko lah sajam ambo manyampaian, Pak. Ko memberi sifatnyo, Pak. Oh, beko ko diagiah urang, Pak, ambo di ateh maambiak. Ndak model ko ambo dapat. Ado agiah urang ambo ambiak model ko. Kan kecek urang sarancak-rancak tangan di ateh, tangan di bawah cak di ateh lah. Kalau ambo ndak pernah model ko doh, Pak. Caliaklah ambo, Pak, di mano-mano dikasih, kalau dikasih bali tu ndak pernah ambo model ko doh. Ah, di siko, ah, ambiak. Atau minimal basalam model ko. Caliaklah, tanyo ka Mak Kumis ko. Mak Kumis lah labiah 10 kali maundang ko, Pak. Nah, jadi jan salah-salah, Pak. Jan berbangga dibuek rumah-rumah. Jan berbangga lo dibalian urang oto. Ambo dibalian urang oto tu, Pak, dak bangga ambo tu. Tapi ambo mambalian, Pak. Dibalian urang baju, baju nan bapakai ko, Pak. Dak ado ge lawan saluruah. Cuma Kumis ko 35 ciek. Serba 35. Ko lah lamo bana 2000 ciek. Iyolah, 2000 ciek, Pak. 2000 tu lah sampai dulu, Pak. Kalau baju ambo ko, Pak, upah jahit aja 800, Pak. Nah, upah jahit baru tu, tak cuma Kumis tahu tu urang pakaian. Ko celana den ndak bapakai, Pak. Kalau baju ambo celana kuning, apo sarung kuning bapakai lah iko. Kalau sarung putih tadi ambo pakai, sarung merah ambo pakai, Pak. Nah, jadi jan berbangga ditolong, jan berbangga kanai tolong, banggalah Anda kalau bisa manolong. Cubo bayangkan, Mak, tu baju pakai ceramah aja 800. Tapi jan Mak kecek ambo maetong-etong lo, sakian lo bayia, ndak. Ambo ka mano-mano ngaji, Pak, dibayia jo ndak dibayia, ndak persoalan ambo tu. Tu persoalan panitia. Persoalan ambo, baa caroe masyarakat ko tahu jo ilmu, Ustaz. Tahu nyo ado, baliak ambo siko takana. Tigo tema awak, Pak, minimal ciek takana dek awak. Apo tema partamo, Tuanku? Jago diri dan keluarga dari dosa. Itu yang partamo. Nan kaduo, masalah kampuang jo rantau. Walaupun marantau Medan Jakarta, pulang di kampuang, kalau kantuik ijo dilapeh di kantuangnyo, Pak. Ah, ndak ado tu, Pak. Mamanggoan oto lah batukanyo. Kau dulu pulang jo Avanza, kini pulang jo Pajero. Kalau untuak itu jo ang pulang, ndak usah ang pulang, eh. Cibangih Mak Kumis itu nyo. Ayo, beko dibaco ne, anu, khusus ngenek lah. Tak barenong je roda tu, ado baco ne deh, Pak. Banyak sangaik baco ne. Patang di Makkah kanai galeh, Pak. Lupo mambao, lupo mambao baco ne. Tanang, Mak Kumis. Ado rasio, Mak, tando kito ka babaliak-baliak ka Makkah tadi, Mak. Insyaallah habis lebaran haji, kito akan kembali ke Makkah, Bapak Ibu, dengan ongkos termurah se-Indonesia. Ambo punyo niaik, Pak, kalau bisa, ambo yang magiah ongkos jamaah ko sadonyo, Pak. Ambo magiah sadonyo. Caroe baa, Tuanku, mulai bisuak kumpua pitih awak ka ambo. Ah, tibo ka pai ambo bayia. Nyo caro yang penting. Nah, itu niaik ati, Pak. Ambo pendidikan pondok pesantren di Pasaman Barat. Ah, niaik ati, Bapak. Ya Allah, kalau bisa santri ko gratis, ndak mambayia mama jo papanyo doh. Kadang urang ko banyak lo nan tele tenggen, Pak. Maha masuak anak e sekolah di Utara, bangga lo e, awak anak awak santri 30 juta masuak. Ah, bawa anak tu baik adu jo anak ambo. Wah, 3 bulan di santren baru. Adu ilmu e. Bara masuak santren tu ambo, 100 ribu e, Pak. Pesantren Al-Ma'arif Pasaman Barat. Oh, Mak Kumis tukang buek baju, saragam 1000 paket, Bapak Ibu. Ah, tu rencana ka gratis tu, Pak. Ndak dibayia. Paling-paling dibayia upah tukang, upah tukang ndak bisa, Pak. Sagan awak urang bakureh, tapi kalau bali kain, bialah Mak Kumis mambayia. Hanyo pareto lah bantuak, Pak. Samo ambo mambangun, Pak. Ambo iyolah Tuhan Allah lo kayo pado awak, Pak, yo. Awak ndak punyo apo-apo. Ambo kini ado tigo lokal plus asrama plus pamandian. Itu ado nan ka dicor, Pak, 30 meter kali 20 meter. Saparo lapang bola ko ka dicor, Pak. Saparo mah. Itu simennyo 800 karuang, Pak. Pagi tadi lah tu, ambo mambali simen. Insya Allah, Tuanku, bilo macor, ambo insya Allah mambantu simennyo. Kalau mambantu, 800 itu agiah ajo 1000 karuang, insya Allah. Kok laki yang keramik, bukan awak tu. Yo, urang kayo-kayo, Pak, kalau panceke, Pak, itulah urang miskin yang sebenarnya, Pak. Kalau urang miskin panceke, Pak, itu dek nyo ndak ado barang, Pak. Tapi awak kayo, awak boy, tapi panceke, itulah urang nan panceke, nan miskin sebenarnya, Ustaz. Nah, kembali lagi, ini dalam rangka zikrullah. Sodokah juga zikrullah, wakaf juga zikrullah, zikir di masjid juga zikrullah, salat tahajud dan duha juga zikrullah. Semuanya nilainya zikrullah. Untuk apa? Untuk penenang jiwa, penyejuk batin. Awak lah mancubo salamo ko mah. Kecek awak kok dek kayo sanang iduik awak? Ndak ado doh, Pak. Kato awak dek pangkek tinggi, sanang iduik. Lah banyak urang pangkek, Pak, tambah susah iduik, Pak. Tu Jokowi, Pak, waktu presiden pangkek, Pak. Alah kuruih nampak dia mungkin. Lah kuruih juo, Pak. Anu sanak ini. Tak mah tahu. Lancik-lancik rumah dia. Lancik apa nama? Nama dok kama, nama dok kata iya. Madok kata iya. Oh, lancik, eh? Astagfirullahalazim. Nah, jadi, lah ribuik awak, kato awak dek pangkek, sanang. Awak cari pangkek, dapek pangkek, ndak sanang. Kecek awak dek pitih banyak. Awak cari pitih banyak, Pak Ibu. Lah dapek pitih banyak dek awak, indak jo sanang, Bapak Ibu. Jadi, apo sabana nan mambuek awak sanang, Tungku? Ndak ado baterai bi doh. Oh, masalah ko. Alah, kecek awak, Bapak Ibu. Jantungan bodoh deh. Awak tombolnya nampak terus, Pak. Nah, jadi lah dicubo mancari pangkek, mancari pitih, Pak. Ndak bahagia doh. Terus hari ini ambo bawa kunci kebahagiaannya. Apa? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingeklah, dengan berzikir, dengan mengingat Allah, dengan menyebut nama Allah, hati akan tenang, dado alam akan lapang dengan kalimah la ilaha illallah. Lagi, la ilaha illallah. Sering-seringlah berzikir, dunsanak, walaupun anda muda, walaupun awak anak gadih, anak bujang, walaupun tuo dan mudo, berzikirlah kapado Allah. Insya Allah, hati kito akan lapang, dado akan sanang. Alhasil, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Inilah makna halal bil halal, bertemunyo nan lah barasiah dengan nan barasiah. Urang rantau atinyo barasiah, berkunjung ka kampuang. Urang kampuang atinyo barasiah, baru basobok minal aidin wal faizin, mohon maaf zahir dan batin. Di lahia maaf, di batinnyo barasiah, Pak. Maka kebersihan inilah yang mambuek kito sanang. Samo jo oto, Pak. Kalau lah barasiah oto awak, nyaman bana dek atinyo, Pak. Maleh awak mambaok ka dalam lecah luluak tu, Pak. Model tu lo diri awak. Lah sabulan kito babarasiah diri, Pak. Lah salawat, lah sadakah, lah batarawih, lah bapuaso, lah basadakah, lah baco Quran. Kini lebaran sudah 1 minggu. Kini hari Senin. Barati lah bara tu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Udah 5 hari atau 6 hari kita nan dalam kefitrian, kesucian ini. Semoga dengan acara halal bihalal ini, lanjut acara nanti malam, mohon maaf, mohon maaf karena masih ada agenda, Bapak Ibu. Malam mungkin kami sama Mama, Mama sekolah, Mama? Iyolah. Sato Mak joget dulu. Elok Mak tuka sawah Mak, sawah itu tancak Mak. Ah, batu ko kanai artis tu dia beko rancak bukak. Batu sasagadang anu. Kanai palo paja tu beko buang pulang eh. Jadi untuk itu ambo doakan masyarakat rantau dan masyarakat kampung yang di Sulik Air ini, yaitunyo di Talago Laweh ko, semoga Allah malapangkan razaki kito. Amin. Semoga Allah mudahkan sagalo urusan kito. Amin. Semoga Allah berikan ketenangan hidup di dunia jo di rantau. Amin, amin, ya rabbal. Mangingek jo manimbang, Mak, tadi matoari siko, Mak, kini lah tibo situ. Berarti lah 2 jam ambo bacaramah. Mudah-mudahan ado manfaatnyo dengan tigo tema ini. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang. Ka kida jalan ka muaro, sedang bak kini kito hantikan. Kok lai kito baumua samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak mamak-mamak, guru-guru, pemuka-pemuka masyarakat Sulik Air, tasingguang ka turun dalam bicaro, dalam manyampaikan kaji. Tentunya ambo juga sanak kamanakan urang di siko, minta maaf zahir dan batin. Sabalum maminta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito dunsanak, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.